Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phan sabini lihin ben kardom nang panjreglo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon je bang jitkhamsa non birta thipi lang poning sina Karbi pi ogwai ka che jorpent Karbi ratum phan ki pathera ka tuma phan ki so tak pen kang sai pi bek ning ji pusi all parties leader conference tumpen ki hang pon nang halo ne kaya chu thebu Karbi lam arjan kimi non engteng thongke prahini habar Karbi sumi sorong ji katalon por along stami rada chitai long paklang ponpo boksong pathu khlam long football pathu ang dong ti mesan pen pachun pon non puthot birta ang ton pen lang ponik sinang Inuda Karbi pi bang ogwai ka che jorbo mahut video che salam si labang so video bang social media along ka thang pluwa jok pen si AP HLC pen BJP tum angbong ke chok chi pining an ka chi jong jutang lo lason si kedam tang pre ni phai hini arnis tamik Karbi long BJP spokesperson atum pen phrengke mai ini pon si AP HLC mai phu IS retire jai ka thar lam kining si ke chok che puthak alang ni tum pen lam this paklang pon lo labang so Karbi pi bang ogwai ka che jora video sami social media long ka thang pluba puthak sami puthot AP HLC atum pen pre ni phai clear ni phrengke mai ini pon thu inut thekere lapen akhidat ke do hem alu so jongsi lason cho claim hai mate kebi ka che so tumpen reng ang jang pen rat ang nu jongsi spaklang hai luputang ti labang inuvet leke therang ji kalilo ang ton Karbi rat pen si therak pon nanglo lasila puson adai ke do wek abang phubang phe tom ban ke so dak pen engsai pon wek nang ji pusi AP HLC tumpen pin rempon lapuson inut sorlo lapen ke kebi ka che so tum ilikar pia phat nang lang plot pen lapuson pa thera ka tom phan ki Karbi Tamas Council non kachari bang BJP sarkar tum pen da PC ke lang dinglo alang litum pen semi tong sekot pen sodak pen kang sai ki envek nang ji athe alang litum pen lapuson kang sai ji alang litum long se jakong dutang lo non ka alang litum si Karbi long sai alang litum si chari bom lo lasi lasu puthak alang litum pen prop jin pen sodak pen kang sai pivek nang ji pusi all parties leader conference atum pen ke hangpon indigenous mane dak amunit atum kali la ke claim back apang ke la ke Karbi atum phan lang plot pen si ke claim la hela Karbi akhai phan lang plot pen si ke claim lo Karbi atom phan rat angbong pirthe angbong ka pe klang kam tum je Karbi atum ke thang da suli le jat le vialin tame dong thip tame ing thok prat tame ko abisar la tum ke claim la si la so kahin no pik akam claim la sini tunge la pen la ke claim ta hala ke claim la pen ka published hala tum lo athe mahala tum claim lo anu ka prek hada vedet kente anu ka prek si ka peklang nunji po ave hala tum se peklang lo hala tum si ka publish lo hala tum le publish be te jok ta chini dun de jile hada hala tum bahini vet kente hala lo so pen hala kopilo ne api bahini vet kente ne ge monit puta pu tum te kopini api hala tum bahini vet kente hala tum se peklang lo ka publish hala tum lo ka ke selam hala tum lo lage Karbia aphan lang plot pensi ke claim la lage rat ang no pir kheng no Karbia tom phan aman papi pipet dep nan pu alam si ke claim la la si nelitum la so ke claim apot la arrest vek nang ji la pen ke hasti pivek nahi pusi nelitum ka demand la ke la so ke claim ke hala tum ke claim ke lage command ni inu ta phan pugali lage Karbi race aphan Karbi khei phan si lage lang plot pan si ke claim la si nitung ipu ge government atum latum aphan arrest ra prap jing pen arrest ra ke chok lim hasti pi vek nai pona ne litung ipu ke amat ning oi me melam BJP tu ini litum han sena attack tu wrong. Hala tum han arrest nangi pu pu te de hala tum mange. BJP tu mange ne litum han sena attack tu wrong. Lasi anke nil tum han attack tu wrong hala tum han arrest nangi pu da pu pe punishment pi nangi pu da pu pe bu kasi kroy do na son mande lu bonte. Karbi tum han ke lang rem ke claim ke kasi kroy do son mande lo. Lason ke lasi kadu vita la ni tum APHLC tum arrest nangi puge puapot punishment pi nangi puapot alam ke nang li agnut ka preks atum seta re-examine tu tha pul amethang mathang chemata tu tha ke alang li tum arrest nangi pu punishment pi nangi pu demand medet
te chok lo ma la so kam la son claim lo te karbiatum a man karbiatum a respect into yuma la son laki kai kes ta into yun elo la si BJP apan punang kok athik alang litum phan si bang public atum election pen pe hai lo Karbi atum phan chot kalilo kado ve tum phan ta akimia kam claim ye phan si akimia kam pulote kahe no mone tum phan arrest det ke laga akimia kam lo gante no kahe no tum phan ke arrest redet pulote kahe no kam lo gante lage la soni claim kledet nai pusi ni tum BJP apan punang kok lo lage alang litum si ruling party alang litum ari deng si jakong do ke public itum si bang election pe ngape hai lo kente lahilo ni alang litum manle pupe anu apre wan purong e chok je der lo ako ini ta ilitum CM da pulo mati di non da ko putu nang kok lo DCSP ta niri deng si duk pugo mati pu ande DCSP tu people sila arrest de ande ilitum CM si arrest ri purong lo mante la pulo ilitum CM si arrest ri purong lo neliga chinia tenge DCSP tunge la songe arjulong loklote plain la district tuge do kokelo la nunge arrest vek polage komanya minister phanga chorjuji pa lama le dake la si dakta la songa leader nei te non APA DCSP tum report in summary kapang summary ge neli tunga matha ge hala nirideng si du po bang si claim re arrest ri purong lo bon pusing ni tu matha nang kok la si lake itum karbiatum ahon man a dignity honor respect la hu ka pa ve kam si claim laport la ke kaddo ka ve tum ta matha rangi la pen kaddo ka ve tum ta karbiatum phan ahon man ka chi binangi a honor ka chi binangi dignity la pen respect ka chi binangi akama bangke Karbi akhe phan po bang inut bahini po phan ngali Karbi akhe phan aman ni chipi nai puga ilitum kaddo beta lage claim hur nai lapen thur pak nai la bangge ilitum ke manghu thume melo non anda Karbi tu ing samria bangge punang ko lesta in itum ka chinia tenge o women justice forum tu bange pulor komlo alang itu bange anu apre tu pupelang itu APHLC pen Women Justice Forum tu na lang hipu. Anpar ke akapre ke tu do clip, kopio polo ke do clip. Karbi apan aman ci ping tum tema. Bang dong sit dan ni bang e putot kang thok ka de lang don prong dong ke mema. La bang ke ilitum ning oyalam. La son ke itum meme Karbi etum lam arjan stami non maki pa prang dun bom tanglo non obi ki mi etum bori pon thusi Karbi lam arjan stami kang tu yang dengan stami le dun bom lo la son si Karbi lam arjan stami lapan susi pa prang dun nang jipu matha la pen bori pon si Mahamaya Karbi Film Society Production present atum pen bori pon si nang hello nikaya che thepu Karbi lam arjan kimika bonda pon patang pon si non ke bangji Karbi risem ni sorong aje engdeng thongke pra hini ke talon pon pache ton dun pen si Pre ni phai sirkep arni pen labang sulam arjan kimi semi rat achatai long paklang ponpo nang hello nekaya chithi pulam arjan along producer Ajit Tibung action director and director of photography DOP Moses Phangchu music director Sarlongki Killing video editing Jirsong Tisu lapen makeup artist Chingbai Rongpi alangli tumpensi selam ponlo lapen thu cheparjan dun abang phu actor Ajit Ronghang cheparjan dun abang phi actress Claret Ronpi penlabang sokar bilam arjan long cheparjan dun abang phu bang phi etum dhuni tokbi Jointu Rongpi Mensing Teront Rubina Lektipi lapen ki Rujini Teronpi muhuri ki ap atum hello sonse alang li tumpen ke paklang ponchi adim labang ki dokmukak samilang su langlok su lapen den arong lapen nizang karbiang long dongkam mukam khironi mari philangpi jengkha along pensi paklang ponpu basi Moses Phangchu pen pa chini pon lapen kaprek prek hawar along pen sami labang su karbilam arjan ke paklang ponchi phaning hang doli putangti 8638355902 lapen ki 8876362319 along nang humri inod pasi Moses Phangchu pen pa chini pon Karbiang long ang kang nilitum long truck senior cap release ponji la so film la si nilitum la so film pinangan ke shooting ta RG dinglo la pen la so film nilitum Karbiang long rat aphan je
imitang alamaki la pen imitang jutang jubat anso se pacan nang la pen anso se ang song pondunang pupian akimang sinilitum la mahamaya Karbi Film Society aro a production pen nilitum laso alam kanarjan pining pas kecheng lo dan nilitum pining ing kupon po lasi nilitum kacuning rikang tung ke lahan lo je laso alam kanarjan mate nang henlo nikaya chithi pu film along alam kanarjan along doga ve Karbiang long arada tum sita laso alam kanarjan pechan nang pupen nang kelang nang kecerap nang kecitudun piajia pansi nilitum la mahamaya Karbi Film Society production ahin pen tuning ripon niklo so alam kanarjan film along kaceparjan pon bang lake main actor lo main lead role lo lake ajit rong hang lapen actress bang ke lake Clar Eteron pi alang litum si main lead role lo lapen la salam kan arjan long kaceparjan pon villain role mate gunda ke en pon ke dhuni tobi lapen jantorong pi lapen puhor teron na tumsi ceparjan pon lo lapen sarpi sarbra role ke ceplang pon na tu mate ke ceparjan pon na tum ke mensing teron lapen Rubina lek tepi lapen kopum yang teh rujuni teron pi lapen muhuri ke ap lalang litum pensi laso sarpi sarbra role ke ceparjan pon lo abang ke nilitum ki claim pon abang ke lapulo laso a history ke ilitum Karbiang long arlo at present non sulibom Karbiang long along ko son se ka sulibom ma laso alam kanarjan si nilitum paklang pon lo laso film lake romantic action film lapen a film ta laso film ke nilining chithe pon lo kidam tang an las film ka bonda pon ang bom pen laso film lang mi muchot ji lason si nilining aklong pen ka matha pon lapen laso film mo award long chipate dun ta long dunji pula son ning ka chithe do laso film apa la singer bangke Bisnu Teron akangsa inghipi lapen manda lapen horsona lalang litum hello ji lake number 1 ke dok mukal lapen sikian bang dengong sami langsu langlok su Veskar Bianglong dak iskar Bianglong lapule ke paklang jadi ma bangke Kar Bianglong ara phanda chuning rilo lasu a film nang kelang ji aphan jongsi nang ke cherap nang ke chitu dunji aphan ning hang pulute nang kontek ikame nang litum laso kontek number ateng pen longji elapen Kar Bianglong ara phan bisikoi kachuning rikang tungke lalo ilitum ansu se Kar Bianglong arat film ben ajok ang tan ke Halloween atum nang kachini ji aphan Karbi akhe atum ajutang ajubat alama ki ke lapu hen lopu nang kachini pe meja aphan ansu se Karbiang long arat atum nang kirung dun pen nang kilang nang kecerap nang kechitu dun pe ji aphan si suri nilitum mahamaya Karbi film production ahin pen tuning ripon padikri Karbing long Thomas Council atom pensami Karbing long kang pi long kedu long kora chok MEC conscience long pensami Karbila marjan paklang a hem mate sinma hul kim rang ponsonte Karbila marjan kelang dutum ta lapan suci chi hung thunji lapen Karbila marjan sami lapan suci paprang nun thupu pusi Moses Phangcho pen CM Dr Tram long hang phan chuning ripon chuning ri dun kang tung ke lapulo autonomous council CM Tuliram rong hang sar Tuliram rong hang aphan ke chuning ri dun kang tung ke lapulo Karbiang long a homosdi tin MEC mate MEC homosti tinalong huli sisinang piasonte ilitum Karbi alam kanarjan anso se janji mate ilitum alam kanarjan jutang jubat anso se ingtui ponji pusi nilitum ahin pen CM sar Tuliram rong hang aphan chuning ripon padikrimiglo anso se ilitum jutang jubat anso se ilitum akarchar munitum nang kachini japan film benajok muarni si Karbi akhe amoy arbum Karbi ajutang apindeng sumpot Karbi RG nang kapechini aphan Dr. CM Tuliram Rohang Sara ke hai aphan chuning ripon padikrim iglo
Hornbill Sport Associations atum pen party preponsi boksong pathu oklamalong football knockout tournament kedam tang prain pai ke thom ani ang dungiti pathu pon. Blue Tiger pen BBLK 11 star tum angbong mensi ang dungti semi pathu pon lo. BBLK 11 star atum ke thek muchora jok pensi goal hini thapon si ang dungti semi chipai pon dalo. Labangso football pathu ang dungiti pathu pon along aluhiaman pen EM Barbat Chandu Taro Hornbill Sport Associations amaipu konchun bang pen changlok kaprek prek man peng geduna chitong dunsi labangso football ang dungiti pathu mesen pen pachun pon labangso football ang dungiti judar pena phiki raratum mafan semi bhaka chelang mate lottery pathu jai mek semi padu ponsi labangso jai mek mesen pen pachun pon amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta Karbi Sports Association of Secretary lo, along with the Assistant Secretary Baban se, Niligan Jitem Sanda Kadam lo. Ini nilton da Bhaksa Karbi Sports Association lo, mane kitchen hotel, knockout patu nangi, hambol patu nangi, salah patu nangi. Kalau ya, asiwang bangbo ini bangke final nangne dong. Ini bangke BBLK, aro Blue Tiger, ang bong separ patupon. Kasi pini BBLK 20 kan high pontel. Kumat mang se ki high pon sa BBLK. Goal score ke 2-0. 2-0. Alam itu se high pontel. Tasar nangli aprang se nangli men jathan thala pen nangli la dak Hornbill Kadang media kote itu, mana dak niltum Hornbill Sports Association lo, nilimen babuan se Hornbill Sports Association lo nilai assistant secretary senal akudi lo, lapen niltum dak non 16 tim ladang niltum ladak nok awak khalan lo patipon, pini niltum kijut se mata adum kiti lo pini, kalau sebelum itu lo ke patupon la ke BBLK 11 star lapen Blue Tiger ang bong se patupon khala solong sini BBLK 11 star tum 20 pen si phaipon tangte sa la so khela bang ni tum aningkan bang pustami bipon verma mate pening se sonman kichek hok ni tum aningkan bang tamenil tum la ves kasa tum director mate ke si pen chenglo lang tum ni tum phan aningkan bang tame ji okol football budali ji kuno event la tum hala tum instruction ateng benil tum patipon bong nangte la so khela puthak non ovekimi tum han nanglihin pen pini ka advice jin ning hang masa advice ji la lo mane non itum jitu sport culture bang non itum okol Karbi Anglong bukali ba boksong bukali mane all mane India long samela jitu sport culture bang ke itum mane important tipik lo lase non ovekimi itum stami holaso mane non itum sport culture pen mane kalau sobang ansu se mana ke paphang dunja pansa anu tin owe kimi tun dhame ladak jugdu nam ko bose nilhin pension ni pon Pini Karbi Longri Abirta pan ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom